Ha kement-mañ e reomp bon kement-mañ zo un tem ledan ha tout ar pezh a reomp evel-just a zo a zo un doare da gas war-raok al liested sevenadurel. Met un doare resisoc'h hon eus daou raktres arbennikoc'h war an dachenn-se. Unan a zo anvet Bed, Bretagne et Diversité, a zo ur raktres a reomp gant Festival Sinema Douarnenez, hag a zo ur festival gouestlet da minorelezhioù ar bed. Setu an hini zo e penn ar raktres-se a zo anvet Caroline Troin, hag a zo bet pad 20 vloaz renerez ar festival. Ha Caroline oa deuet da welet ac'hanomp pa oa bet krouet BCD o lâr. Nemet dibaoe 20 vloaz e welan filmoù brav-eston e Douarnenez. Skignet e vezont 'pad ar festival. Met war-lerc'h n'eus ket tu gwelet anezho peogwir se zo filmoù gouestlet d'ar minorelezhioù hag war-lerc'h ne vezont ket skignet morse gant tele. Ne vezont ket kavet war Netflix pe war internet na netra evel-just peogwir se zo filmoù minorelezhioù hag un Barzh an teleoù, zoken France 3 n'int ket dedennet gant seurt filmoù. Setu hag a-se 'oa domaj 'benn ar fin hag tout ar filmoù brav-se e veze gwelet ur wech e Douarnenez ha war-lerc'h ne oa ket tu gwelet anezho ken. Hag zoken pa 'noa c'hoant lâr ah ar film-se zo dreist, kerzh da welet anezhañ, eh ah met ne oa lec'h ebet e-lec'h ma c'helle kas an dud da welet ar filmoù brav na gwelet. Setu hon eus krouet ar lec'hienn-se, bet. Evit skignañ d'ar bed ar filmoù ar minorelezhioù. Setu zo tu gwelet amañ bon on eus ur gartenn evit evit gwelet tout ar filmoù a zo. Setu bon tout ar bobloù a vez lakaet war-c'horre a zo pobloù a zo bet skignet da gentañ e festival sinema Douarnenez. Setu zo aborijened Aostralia, zo ar Gurded, ar Verbered, an Inuited, an Euskariz, setu zo ar Vretoned ivez evel-just. Setu zo evel-se un 20 minorelezh bennak, ha tamm-ha-tamm 'vez lakaet pobloù nevez war al lec'hienn. Ha e miz C'hwevrer zo momp o lakaat Korsika war al lec'hienn. Hag setu zo bremañ 850 film hag a vez skignet digoust. Setu tout an dud a c'hell mont da welet se War bed? War bed, ya. Tout ar filmoù a zo digoust. Hag setu zo tu gwelet 'vel-se filmoù bed. Tost 2000 film zo war bed. 850. Setu, ya, n'eo ket 2000, 850 mais Ar pezh n'eo ket fall dija peogwir ar fin e kemer kalz-kalz amzer. Caroline bewech he deus da vont da welet dre internet evel-just met da gemer ul liamm en-dro gant ar film saver pe gant ar produer hag evit lakaat kaout an aotre da lakaat ar film evel-just en un doare digoust war al lec'hienn. Hag setu evel-se ma zo tu kavout tout ar filmoù-se war war al lec'hienn-se. Aze 'momp oc'h adober al lec'hienn evit ma vefe evit ma vefe c'hoazh efedusoc'h peogwir ar mare n'eo ket n'eo ket aes klask filmoù war-c'horre peogwir ar film al lec'hienn 'oa bet savet c'hwec'h pe seizh vloaz zo, met gant un 50 film bremañ eus 850, setu ret adsoñjal al lec'hienn penn-da-benn, met bon, bez zo memestra. Ya, kalz dafar, met bez zo ivez filmoù war Breizh, hein, filmoù Soazig Danielou zo war c'horre, lod Ronan Hirrien zo war c'horre, zo kalz filmoù war Breizh hag a zo tu kavout ivez digoust war al lec'hienn-se. Setu se zo un doare ivez da ziskouez, bon, ni zo diazezet e Breizh, hag vit-se zo bet dibaoe an ti Bretagne et diversité, met bet, bon, c'hwi oar mat, deomp eus ket da zisplegañ, ha bet a zo ivez Le Monde e galleg. Hag ben ar fin, hon pal a zo la kas war-raok al liested sevenadurel er bed a-bezh. Aze m'hon po lakaet al lec'hienn e saozneg ivez, peogwir ar fin zo kalz filmoù e saozneg. Ha ne vezont ket kavet war lec'hiennoù all, n'eus ket lec'hiennoù all evel-se, setu on po o treiñ al lec'hienn e saozneg ivez evit ma vefe skignet gwelloc'h c'hoazh al lec'hienn-se, a-walc'h vo lakaet e kendalc'himp da lakaat pobloù nevez ha filmoù nevez war al lec'hienn. Setu se zo un dra a reomp evit kas war-raok al liested sevenadurel.